Hkying dan hta gaw, anhte dai ni madat hkam la na matu, mungga shara kaba lahtaw tang ra hku na i, anhte hpe garan kachyan maw na hkying ten re. Karai Kasang grai chyeju kaba sa, shawng nnan e Karai Kasang chyeju hpe e shakawn ai. Dai ni bai kalang mi rau sha rai na, Karai Kasang hpang de nawku daw jau akyu hpyi sit shang lu ai, chyeju shakawn lu ai, dai hta e Karai mungga hpe e bai htawn tsun du re majaw gaw, grai kabu ai hte e, Karai Kasang hpe grai chyeju dum ai lam tsun mayu ai. Dai hte maren, ngai hpe e lit shatsam ya ai, anhte kanu wa hpung up sara, pulpit committee ni yawng hpe rai timung, chyeju dum ai lam hpe tsun mayu ai. Dai sha n-ga na nanhte rau sha rai na, sa du chyawm nawku daw jau lawm nga ga ai, anhte tsawra ai, hkungga ai, buga hpung masha ni, kanu kawa ni yawng hpe rai timung, grai kabu gara hte hkap kalum chyeju dum ai lam hpe tsun mayu ai hku re. Dai ni ngai tsun na ga baw hku na gaw, shinggyim masha ni a lam madung ngu na e, Hpaji Ningli laika daw kaba 12 kaji 13 kaw na hpe la na tsun mayu ai hku re. Ngai hpung up wa hpe san sai, ndai bat e gaw, anhte KBC hku na nga jang e gaw, manggang masat lapan nhtoi rai nga ai. Rai timung, ngai bai hkyen da ai gaw, kaga gaw rai nga ai law, gara hku kun e, ngu yang e, sara gaw mai na re, mai ai, ndai, anhte na KBC kaw na manggang masat lapan hpe mung anhte galaw ai. Rai timung, ndai hpe grai rai na, n rai timung, anhte chyum Facebook kaw na ayan lu hti rai na, lu nga ga ai law, nga na rai na, ngai hpe mung, ya dai ni ngai tsun na gaw, myu mi bai manggang hte gaw bai n seng mat rai jang gaw, myu mi she bai rai mat rai na, nanhte loi mi chye na ya rai, chye na ai hku rai ga, ngu na mung tsun mayu ai. Chyum ga hpe shawng hti mayu ai. Hpaji Ningli laika daw kaba 12 kaji 13 hta, yawng mayawng ya shapraw ngut sai, ga kanu gaw da ndai rai nga ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi hkang da ai ga hpe madat mara nga u. Dai gaw shinggyim masha ni a lam madung rai nga ai, nga ai re. Ndai ya dai ni ngai la ai ga baw, shinggyim masha ni a lam madung nga ai ndai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi htet da ai ga, shi tsun da ai, shi a matsun maroi mungga, Chyum laika ndai hpe anhte madat mara, hkan nang hkan sa rai nga na lam, ndai hpe tsun ai re. Dai majaw, anhte a na shinggyim masha ni a na lam madung ahkyak dik ai gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai hte madat mara, hkan nang hkan sa nga na, ndai re ngu hpe, Chyum laika kaw e mu lu ai hku re. Ya ndai Chyum laika hta e bai yu wa yu shaloi gaw, Shawlumon ka ai laika ni hpe yu dat yang, mali daram lawm nga ai hta mu lu ai. Dai gaw, shawng nnan na gaw shi Shawlumon a mahkawn ga nga ndai chyum ga ndai hpe bai, loi mi bai yu dat yu ga nga jang e gaw, Shawlumon a mahkawn ga nga na ka tawn da ai nga lu ai. Dai hpe gaw shi naw ram ai ten e, naw shabrang naw rai nga ai ten hta e, hkawhkam rai sai, rai timung, shabrang naw rai nga ai hkying ten hta shi ka da ai. Dai majaw gaw, e, nye a tsawra ai nja jan e, nang gaw tsawm la nga ndai law, nga na, anhte shabrang ni mahkawn ni hpe tsun ai hku rai na, grai rai na, shagawp na tsun ai mahkawn ga rai lu ai. Ndai mahkawn ga ndai gaw shi a ten hta rai jang e, kaga mahkawn ga ni hta grau dik ai mahkawn ga rai lu ai, nga na mung tsun da nga ai. Dai hte maren, shi ka da ai ga shagawp laika ndai, Shawlumon a ga shagawp laika ndai hpe bai yu wa yu shaloi gaw, shi loi mi salang lang wa sai, hpaji ga dat sai, hpaji loi shaw sai, grai hpaji rawng ai hku na tsun ai lu. E, lam a dang me, ndai kaw na, gumhtawn chyang gaw hkrat na re yaw, nga zawn zawn rai na, shi ka tawn da hpe mu lu ai. Lam a dang, hpaji rawng ai kasha gaw, kawa hpe kabu shangun ai, nga. Dai hte maren, madu jan lu ai wa gaw, mai kaja hpe lu la nu ai, dai gaw Yehowa kaw na shaman ai chyeju re, nga tsun ai. Ndai ni hpe yu wa yu shaloi gaw, shi a na ka da ai lam hpe bai yu dat yu shaloi gaw, grai hpaji ga hku na, si mani ai hku na, dai teng ai lu yaw, dai hku nan re lu yaw, nga tsun ai. Dai hta loi mi grau chye na na matu gaw, ya shi ndai kaw bai tsun nga ai, tsabyi, shi na ga shagawp laika hta ka da ai gaw, tsabyi jahku gaw da hkalem chye ai da, chyaru gaw kabring kabrawng byin shangun ai. Tsun mayu gaw, loi mi gumwai gumwai gaw nga tim, asan sha nga na ga shagawp hpe shi ka da ai. Rai timung, shi na myit hta tsun ai gaw, ndai hpe wa grai hpaji rawng ai hku na, ngai sha e, grai tsawra myit hte lakawn la ai hku na, ndai hpe e ka tawn da ai, tsun tawn da ai lam ni hpe mu lu ai. Bai na shakawn kungdawn kaw bai yu wa yu shaloi gaw, Dawi a na shakawn mahkawn ga ni lawm ai, Shawlu a na, Shawlumon a na mahkawn shakawn ga ni lawm wa ai, lung wa shaloi na mahkawn ga ni lawm ai. Ndai ni hta rai jang gaw, shi law malawng gaw, Karai Kasang hpe chyeju dum let hte mahkawn shakawn shagrau sha-a ai hku na ka da ai ni hpe mu lu ai. Rai tim, ndai hpaji ningli kaw bai yu wa yu shaloi bai rai jang ai gaw, shi asak agut gu mat wa sai. Shi na ka da ai lam ni hpe yu wa yu yang e, loi mi asak kung mat wa na, n lu galaw mat wa, n dang lu mat wa, re ten hta e shi bai ka rai ang lu ai. Hpa majaw nga shi ka shaloi wa, shi gaw n lu di sai. Rai timung, loi mi dai hku gaw re law, shingre shingre byin ai ni gaw, tsun ga nga jang e gaw, mungkan ga ntsa sa nga nga ai ni gaw, mahkra kaman sha re law, byin sai lam ni mung, ya a byin ai n re, htaw shawng de kalang byin ngut sai hte re, anhte n chye kau dat ai hte re, n mu kau dat ai hte re, byin ngut sai hkrai hte re, byin na ndai hku, dai hku hka nan rai wa na re. Dai majaw gaw, mungkan e sa nga nga shaloi gaw, pyaw pyaw rai nga u, lu u, sha u, rai na pyaw pyaw nga u law, nga na tsun ai. Dai hte maren, maga mi de shi bai naw sadi na naw tsun da ai gaw, hpaji ga le, hpaji rawng ai le, na a lusha hpe e hka hta shayawng kau dat u law, nga, hka hta shayawng kau dat u, nga jang ai gaw, yawng maw sai gaw, le yu maw sai gaw, wa ma sai, le de rai maw sai, anhte de bai n chye na, rai tim shi tsun ai gaw, dai wa bai nhtang wa na da lu, dai wa nang kaw bai du wa na da lu, dan nga ai ni gaw, dan nga ni na, na a lusha hpe hka hta shayawng kau dat u, dai nang kaw bai gyin wa na ra ai law, nga. Shi dai hpe ga shagawp kaw mung tsun ai gaw, gara hku tsun ai ring yang he, nang da, sukwan grai mahkawng da nga tai rai timung, hpa sut n lu ai da. Gam jaw kau dat ai rai jang ai gaw, nang sut kaba gam jaw kau dat sai law, nga la kau dat sai, u wa mat sai, rai timung, nang kaw sut kaba bai naw wa ai law, nga. Tsun mayu gaw, ndai, dai anhte na shinggyim nang mungkan na htung tara hte n re, Karai masa kaw wa ndai hku nga ai law, nga hpe shi matsun da nga ai. Dai hta e bai naw matut na naw tsun ai gaw, nanhte pyaw pyaw rai nga mu law, she nga timung, mahkawn shabrang ni e, ramma ni e, nanhte wa grai n-gun ja ndai, nanhte aten rai nga ai, n-gun grai ja ai, nanhte grai freedom byin taw nga ai ten re, grai kabu gara nga ai ahkying ten re lu. Rai timung, nang sadi u lu yaw, nang shut dat sai law, nang n re hku hkawm kau dat sai law, nga jang ai gaw, na a kara chyang ai gaw, kaman sha rai mat na re da, nang kara chyang tsawm ai, grai rai na rai nga ai, na shabrang mahkawn nga ai ni gaw, kaman sha rai mat na, dai majaw gaw, sadi u lu yaw. Karai Kasang gaw nang hpe tara dara na lam nga re lu yaw, nang pyaw sai law nga na majoi hkum rai, Karai nga ai ngu ai lam hpe myit dum u lu yaw. Dai sha n-ga na, nanhte shinggyim masha ni e, mungkan ga ntsa sa nga ten pyaw pyaw, lu lu sha sha rai na pyaw pyaw nga timung, galoi rai na re ngu ai n chye lu, nanhte a na hkumhkrang ndai gaw aga re majaw gaw, aga de wa mat na re. Dai hte maren, wenyi gaw, wenyi jaw ya ai, Karai Kasang kaw bai wa na re lu, nga na, hpaji hte e tsun da ai. Dai majaw, pyaw pyaw nga mu law, nga timung, anhte mungkan de sa du nga ai hkying ten hta gaw, shangai wa hte maren bai si ai lam mung nga na re, nga na shi shadum da ai. Da na shi a na shadum da ai ndai kaw wa le, shi na ga manaw, shi na ga, shi na tsun da ai ni wa, grai hpaji rawng ai hku na htap htuk dik lu ai. Dai hte maren maga mi de gaw, grai tsawra ai hte rai na shi, grai shanyem ai hku rai na shi tsun tawn da, ka tawn da ai hpe mu lu ai, shi a ga sumtu wa grai kangka ai ngu gaw, grai tsawra na hpa hku na tsun da ai hpe mu lu ai. Rai timung, shi na kaja wa myit kata kaw na ndai ka tawn da ai hpe gaw myit kata kaw na le, anhte kata kaw e mahkyawn hte nga gaw hpri sing ashe hte rai nga, dai hku rai na galun bang ya mayu ai, ahpri hte rai na dawk bang mayu ai, ndai mungkan ga ntsa e, 15 ai hkying ten hta ni na lam ni hta mahkra gaw da, hpang jahtum shi tsun wa ai gaw, ndai tsun wa ai gaw e, shi na htet da ai kaw gaw, ya na, ndai Karai Kasang hpe hkrit hkungga u law. Dai gaw shinggyim masha ni lam madung re. Karai Kasang a mungga hpe, ya na Karai Kasang mungga law nga gaw, anhte Hebru rai nga ai Yuda masha ni hku na bai yu dat jang gaw, shanhte na tara rai na rai nga, Karai Kasang jahkrat da ya ai tara rai taw nga na, anhte na gaw ndai chyum mungga rai nga, ndai hpe e madat mara na, hkan nang na, sha madat la na, hkam la kau na, yin la kau sai, dai hku a n re ai, hkan nang madat na, madat mara na, hkan nang hkan sa rai nga u law, nga na, tsun ai lam hpe e, ndai hkawhkam Solomon gaw ka da rai lu ai. Hpa majaw ndai lam ni hpe e shi ndai hku rai na ka lu ai i, gara hku rai na ka da wa i, nga chyum masa ndai hpe bai yu dat yu shaloi gaw, shi gaw Dawi hkawhkam hte Bathsheba a kasha rai taw nga ai. Kasha ni Dawi gaw num grai law ai kaw na wa htaw, Hebron de nawng nga yang gaw, gamnaw la tu tang mayaw du hkra kru lu ai. Dai hpang nang Jerusalem mare de bai du hpang gaw, 11 lu ai ga rai nga, nga jang gaw, grai law lu ai law. Dai gaw e, ndai hkawhkam Solomon gaw, Dawi hku na shi hpe e, hkawhkam aya dang ya rai wa rai shaloi gaw, kawa dingla Dawi gaw, si wa mahka rai sai, asak kaba sai, grai kung sai, shi n dang wa sai, dai majaw shi tsun ai, ngai gaw n-gawn shawa ni wa de wa sana re lu yaw, ya nang gaw n-gun grai naw ja nga na re lu, atsam naw rawng nga ndai, atsam dat u lu, marai shapraw lu yaw, nang hkawm wa hkawm sa ai lam mahkra hta e awng dang lu u ga lu yaw. Dai majaw gaw, Mawshe a tara hpe hkan nang hkan sa u, dai hpe adum nga u lu yaw, dai hpe madat mara u lu yaw, tsun da ai, Karai Kasang hpe hkrit hkungga u lu yaw, nga na e, shi kawa Dawi gaw shi hpe tsun da hkam ai Solomon rai nga lu ai. Bai nna, ndai Solomon wa naw, n-gun naw ja na hkawhkam tai nga re ten hta gaw, shi sumra n-gun ja sam ai law. Dan re majaw gaw, shi shabrang mung rai, dan re majaw gaw, shi ya hkawhkam tai wa sai law nga jang gaw, Gibeon kaw shi tawn hkungri jahkrat na, Karai Kasang hpe hkungga jaw ai wa, 1000 tup nan nan jaw lu e, hkungga nawng ya ai wa, 1000 tup tup nan nawng ya, Karai Kasang hpe grai hkrit hkungga ai, nnan e kawa ga grai madat ai, grai hkan nang hkan sa ai, rai na, shi a mung masha ni hpe dai hku rai na, lu yu lu ashe rai sam lu ai. Rai timung, langai mi nga gaw, shi wa, mi ja tum rai tam rai sam ai gaw, dai Hparao ni hte mung, mayu da ma, ngu mayu gaw, Hparao num ni hpe, kasha ni hte mung, bai la hkat wa e. Dai sha n-ga na lu, kaga, kadai ni naw bai, kaga ni bai naw la wa gaw, kaga ni e mung bai la wa re she rai nga lu. Dan re majaw gaw, mi rai law, ndai Karai Kasang hte loi mi nhtan shai wa. Rai timung, ndai ya shi hkungga nawng ya marang ai wa, gara hku byin ai ni ngang hte, kai, shi yupmang hta mu lu ai e. Nang Karai Kasang gaw shi kaw dan pru na he, ngai nang hpe wa hpa baw jaw ra nga ni? Nang hpa baw hpyi mayu ni? Ngu yang e, Solomon gaw hpa baw tsun ai, ngai gaw naw kaji law, ma hpa gaw naw re ai rai timung, hpa mung n chye ai, ya ndai daram law masha ni gara hku di na wa, up hkang lu na i? Dai majaw, Karai Kasang e, ngai hpe gaw, kaja hte n kaja hpe chye ginhka ai hpaji bingya, ndai ni hpe up hkang jeyang lu na hpaji bingya hte jaw rit, nga hpyi. Karai Kasang gaw shi hpe, rai sa, nang hpyi hte maren ngai jaw na, nang wa, asak galu u ga law, majan dang u ga law, nang n hpyi ndai, nang gaw ndai machye machyang hpe hpyi ai re hte maren ngai nang hpe jaw na, dai machye machyang hpaji hta hang n ga na e, nang hpe e ngai arawng aya mung jaw na, sutgan mung jaw jaw na nngai law, nga na tsun ai. Dai majaw gaw, hkawhkam Solomon a hpe e Chyum laika hta tsun da gaw, hpa baw tsun ai ni nga, na a shawng de mung, na a hpang de mung, nang daram hpaji rawng ai gaw, n pru sa na re lu, n nga sai lu, n pra sa na re lu yaw, maga mi de e, nang arawng sadang lu ai, sutgan lu ai, ndai ni gaw, na a hkyingten hta nang zawn zawn re kadai mung n nga na re yaw, nga na, Karai Kasang gaw shi hpe yip mang hta e sa shingran hpaji shaman da ya ai, hkam la ai wa rai nga lu ai, ngu hpe tsun dan mayu ai. Dai hte maren, maga mi de ndai Solomon hkawhkam ndai wa le, yet ngai tsun wa hte maren, n-gun laija tum wa rai jang wa he, dai Hparau ni hte mung la hkat wa sa. Dai sha n-ga na, Moba ni, Amon ni, Edom ni, Sidon ni, Hiti ni, ndai ni kaw na numsha ni, tsawm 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 ai ni hpe mung shi sumsaw saw na gaw, la bang mat wa re gaw, shi a na madu jan ngu na pyi 700 tup re da. Shingnan num nga gaw, dai num e jaw dat ai majaw, shi hpe hkan lakawn ai, shi na shingnan num, shi kaw hkan kanang num 300, dai mung shi madu ga rai nga, mahkra gaw 1000 daram re ga rai nga, dai hku rai na, lu sha taw nga ai. Dai ni wa he, shanhte na, anhte nang Jerusalem re de du wa rai sai nga jang e gaw, shanhte nat sara ni hpe mung woi shang wa re ga rai nga. Dai majaw gaw, ya n-gun naw ja nga ai ten e gaw, Karai Kasang a hpe hkrit hkungga na Karai Kasang hta madat mara ai, hkan nang hkan sa nga ai majaw gaw, shi gaw naw dai n rai timung, dingla wa sai law nga jang wa, dai sara ni wa shi hpe he woi numshe n re de woi gang gang, woi numshe shang mat wa wa, Karai Kasang hte nhtan shai mat wa wa, re hku na e, woi galaw wa, dan re ai da. Dai majaw gaw, Karai Kasang gaw shi hpe, "E, nang gaw masat shabat awu asin hte rai wa nit dai law, ya ngai gaw nang hpe gaw shaman da ya ai. Rai timung, ya na kasa ni ten kaw gaw, na a mungdan hpe lahkawng brang, dingdung dingda di kau dat ya sa na," nga na, dai hku hkam la ai wa rai lu ai. Dai dan di na hka hkam la na, ka tawn da ai ja chyum ga kaw na rai nga ai, ngu mayu ai. Tsun mayu gaw, ndai shi grai mahkrum madup lu na, hpaji lu na, mungkan ga na lam gaw shi sumra mi hkum sai ga rai nga ai, num mung 1000 ting lu ai nga jang gaw, gara num a lam kaning re garan re, num ni gara hku nga ni gaw, shi mahkrum madup grai nga rai na, ndai mungkan ga ntsa sang nga asak hkrung ai ten hta shi matu hpa ra rawng shara n nga ai. Rai timung, ahkyak dik ai gaw law, hpa baw wa rai kun, shinggyim masha ni matu lam madung gaw da, Karai Kasang hpe hkrit hkungga nna, shi hkang da ai, shi tsun da ai, shi a matsun maroi ga ndai hpe e, madat, hkan nang ai nga hta e, madat nan madat la rai na, hkan nang hkan sa ra ai, ndai wa madung re law, nga na ka da ai chyum ga kaw na, re ngu hpe e, tsun dan mayu ai. Dai ni ngai mung nanhte ya, Michigan ni hpe e, ndai hpe e, tsun ai. Rai timung, ngai tsun ai kaw gaw, ndai htap htuk ai gaw, hpe, htap htuk ai ngu gaw, hpa baw ngu na, ga hpaji ga n rawng ai le, manaw ga hpaji hku na mung bai n re, anhte na awa gaw lahtaw rai, nye na kanu gaw lahpai rai, rai na, anhte lahtaw ni pyi gaw naw, gara hku nga ni nga he, lahpai ga gaw, lahpai la ni gaw, n ngwi ai da, n kangwi ai da, lawan lawan sat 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 re da, lahtaw ga gaw n dwi ai da, anhte gara hku n pyaw le, ga manaw n rawng ai le, loi mi adik adak nga baw le, ya nye kawa je grau law, oi, ngai ya hte ha hpung kaba hte matsun nga ai. Anhte na kawa ni hkyingten ai gaw, nsen htawn jak n nga re majaw gaw, grai marawn ra, yawng lip hpang kaw na ni na, gang bang bai rai gaw, anhte na nawku jawng ni gang bang re majaw gaw, marawn ra sa. Dai hta he, aircon n nga ai, pangka n nga ai, kahtet yum nga wa sai nga jang, wat saboi bai lahtum la hkra di, tsun mayu gaw, hpa baw i, adit bang ai le, adit, chye na shangun mayu wa dai hku gaw rai. Rai timung, anhte na manaw wa n dwi ai, ngu na ngai nanhte hpe gaw tsun tawngban mayu ga gaw rai sa law. Nang a ya dai ni nanhte wa, Karai Kasang hpe n hkrit hkungga majaw, ngai wa nanhte ndai htet da ai, nanhte tsun ai zawn zawn bai nga n re, nanhte gaw gaja wa nan Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai ni a kashu kasha matu mara ni, dai sha n-ga nanhte gaw Karai Kasang hpe e, hkrit hkungga na e, hkan nang hkan sa taw nga ai ni she re. Nanhte teng sha ndai chyeju lu na madai law, dai chyeju ni hpe ngai tsun dan mayu ai. Ya nanhte bai lu wa rai jang mung, ngai hpe bai dum rai myit law, bai myit dum shingran mu rai lu na matu mung, ngai tsun mayu ga rai nga. Hpa majaw nga he, Karai Kasang gaw kaja wa nan hkrit, nan hkrit hkungga ging ai wa re law, hpa majaw nga shi gaw hpan da wa re law, dang di lu ai wa re, galaw lu ai wa re, rai tim, langai mi nga gaw, n su n nawn lu ai Karai re law, n su n nawn ngu gaw, mara tam ai gaw nga ai tsun ai, rai timung, anhte loi pawt pawt rai na rai ja ai nga tsun zawn gaw nga ai. Tim, ndai hpe gara ten e pawt wa ai, n su n nawn ai, gara ten e shi rai wa ni, pawt si wa ni nga jang e, shi hpe tawn kau da na e, htaw kaga lam de, ngu mayu, anhte gaw Karai Kasang a kashu kasha ni rai ga gaw, Karai Kasang lata la masha ni, Karai Kasang hpan da masha ni wa, Karai Kasang hpe wa n mu mat sai, n chye mat sai, n dawng mat wa ai hte kaga, shi kaw n re ai kaga hpara lam de naw wa sai law, kaga hpara ni hpe kam wa sai law nga jang gaw, shi grai pawt wa ga rai nga, pawt wa majaw gaw, n su n nawn ai ngu gaw, mara nan jaw ai, yubak nan jaw ai, nga, dai hku nga Karai Kasang gaw, dai re ai majaw, anhte gaw shi hpe hkrit hkungga mai ai. Dai sha nga na grai tsawra mai re law, Karai Kasang gaw tsawra ai wa nan re nga na, Karai Kasang gaw grai she matsan dum lama ai, n kaw n wai myit rawng ai wa, tsawra ai wa rai nga ai. Dai majaw gaw, Israela ni labau hta tsun da ai, Mawshe a tara hta tsun ai gaw, nang sha n re lu yaw, na a nshu nsha ni, nang hkum nan sha n re, na a nshu nsha ni daw mahkra gaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga mu lu, Karai Kasang a matsun maroi ga hpe madat mara mu, nga. Dai hkawng lang nan kalang naw bai tsun ai, Israela amyu ni e, nanhte amyu ting nan nan lu yaw, nang hta n re lu yaw, nanhte amyu ting ting nan nan lu yaw, Karai Kasang hpe hkrit hkungga mu. Shi htet da ai hpe adum nga mu lu, shi hpe madat mara mu. Dai majaw gaw, nanhte shi hpe, nanhte a myit masin mahkra de, nanhte a hkumhkrang mahkra de, nanhte a myit masin karaw lawang mahkra de, shi hpe tsawra nna hkan nang hkan sa mu lu e, nga na tsun da ai. Israela amyu masha ni hpe dai hku tsun da ai ga rai nga. Dai hte maren he, ya ndai Karai Kasang hpe hkrit hkungga na ngu na wa tsun da ai hpe wa yu wa ai shaloi gaw, Shakawn Kungdawn hta, ndai Solomon ga ni hta gaw, Shakawn Kungdawn hta 11 lang daram dang lawm ai, ga shagawp hta mung 11 lawm ai, ndai hpaji ningni hta gaw lahkawng lang daram sha lawm rai na, shadum da, tsun da ai ga rai nga ai. Ya dai gaw e, Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai ndai lam gaw da chyoi pra nga ai law, nga tsun ai e. Ga Shagawp laika daw kaba, sorry, rai nga, Shakawn Kungdawn 19 kaw na 9 kaw yu shaloi gaw, anhte Karai Kasang hpe e hkrit hkungga ai law, nga ndai gaw, kaja wa nan chyoi pra ai re da, holy byin ai, သန့်ရှင်းတယ်, မြင့်မြတ်တယ်, chyoi pra ai, mai kaja dik ai lam re law, dai majaw ndai hpe galaw u law, nga na tsun da re, majoi galaw kau dat ai n re lu, dai hpe galaw dat sai nga jang e gaw da, akyu lu ai da, chyeju lu ai law, de a akyu gaw, de a akyu gaw hpa baw lu na ni nga jang e, sutgan, arawng sadang, asak lu na re, nga da e. Ga Shagawp daw kaba 22 kaji 4 hta e tsun da ai. Ya dai ni ndai nanhte lu wa na akyu gaw, nanhte lu na akyu gaw ndai nan rai nga ai. Sutgan ngu ai gaw hpaji byeng-ya lu na, Yehowa hpe hkrit hkungga sai law, ndai lam gaw hpaji a na npawt nhpang re law, hpaji byeng-ya na npawt re law, npawt nga sai nga jang e gaw, tu pru wa na ra ai, kaba wa na ra ai, si si wa na ra ai. Dai majaw gaw, nanhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kashu kasha ni a, nanhte a na, nanhte hta e hpaji byeng-ya lu su wa na, lu wa na, dai hte maren, kashu kasha lu na, kashu kasha ngu ai gaw, Karai Kasang jaw ya ai sali wunli nan re. Shakawn Kungdawn 127 kaji 3 gaw dai hpe nan tsun ai. Ndai gaw, majoi mi nanhte num la nga sha na lu wa n re lu yaw, Karai Kasang jaw ya ai sali wunli re lu yaw. Dai sha n-ga na, arawng sada mung naw tsun ai gaw, 112 lang na shakawn kungdawn kaji 1 hta tsun ai. Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai shi hkang da ga hta hkan nang hkan sa wa gaw da, a nga ai law nga. Ndai hpe 128 lang na shakawn kungdawn hpe mung, a nga ai law nga, a nga ai ngu ai ndai gaw, majoi rai nna, grai ra wa grai chye sha-a ai law nga, ndai anhte na dai hku n re, ndai gaw, a lu ai lam nan re law. Chyeju hpring ai amu nan re, arawng aya nan nan re, arawng sadang nan nan re, a lu ai. Dai hte maren, 112 hta e tsun nga ai gaw, hpa baw naw tsun ai ni nga he, 112 lang na shakawn kungdawn hta tsun nga ai gaw, nang a lu ai da, aja ni, sutgan ni, na nta hta nga nga lu na re, hpring nga na re, nang kaw ra kadawn ai n nga ai, ja gumhpraw ra ai, na nta hta nga nga na re. Dai hpe tsun da ai. Dai hte maren 128 lang na shakawn kungdawn hta tsun ai gaw, grau na naw, dai hta grau na hpring tsup hkra naw tsun ai gaw, nang galaw ai lata a amu hpe sha lu na, na a madu jan gaw, si si ai tsabyi ru zawn rai na, na a kashu kasha ni gaw hkai sanlun hpun zawn tu kaba wa na, na a sha ku grup yin e nga nga na re nga ai. Tsun mayu ai gaw, yat sha tsun sai, ndai madu jan lu ai gaw, Karai Kasang kaw na shaman chyeju re. Dai hta e kashu kasha lu wa na, dai pyi gaw, si si ai tsabyi ru zawn nga gaw, grai law htam mayat maya mat wa rai na, chyeju lu na re. Nang galaw ai lata amu nang sha nan sha lu i yaw, alaga gaw nang galaw kaw na n re lu, nang galaw ai hte maren, nang jaw kau dat ai hte maren, nang galaw dat ai hte maren, dai chyeju gaw nang kaw bai nhtang wa na re lu, nang hkam la lu na re lu i yaw, sha lu na re lu i yaw, na a kasha dai ni mung, hkai sanlun hpun zawn, hkai ai hte n hkai ni gaw, shai nga gaw, grai chye yu nga gaw, dai hte maren hkai zawn zawn rai na, kaga hta jan na, grau na, galu ba ma wa na, dai ni gaw na a makau grup yin e ha, na a sha ku kaw sha, nga nga na ma ai law, nga na, hpaji ga hte rai na, shakawn kungdawn da ai chyeju ni rai nga ai. Dai hte maren he matut na he, anhte a matu shim lum ai asak mung re da, shakawn kungdawn 115 kaji 11 kaw tsun ai. Anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kashu kasha ni e, Yehowa hpe e kamhpa nga u, shi hta e shamyet shanat nga u lu yaw, shi gaw na a n-gang re lu yaw, shi gaw nang hpe karum ya wa nan re lu yaw, nga tsun ai. Anhte Karai Kasang hpe hkrit hkungga ai kashu kasha ni, Karai Kasang hta kamhpa manoi manat ai marang e, shi anhte hpe karum ya ai. Kai ra sai law, karum ai ngu wa ndai wa, gara hku ngu na i, anhte lagaw lata hkum ai ni a matu gaw, dai ram n ra ai zawn nga timung, lagaw lata n hkum ai, lata n nga mat ai, lagaw n nga mat ai ni a matu gaw, karum ya na zawn zawn rai taw nga ai. Dai hte maren, anhte a na life, anhte na kata kaw e, anhte n dang di lu sai law, n mai law, ndai gaw kaning di na kun e, Karai Kasang e ha tsun dan u, shi teng sha nan karum ya na. Dai hte maren, shi gaw da, n-gang re da, n-gang re nga ai gaw, makawp maga ya lu yaw. Byin wa na, katut sha na nu law, ra gaw ra na sai nga ngai yu, ya katut na ra ngu ngang sha nga, ai timung, n katut ai. Karai Kasang hpe e hkrit hkungga kashu kasha ni hpe gaw, shi makawp maga la ai. Yak ai hkak ai kaw na, pawn la ai, n hkrum hkra shangun ai, n du hka n jaw ya ai, ndai chyeju ni anhte lu ai, ya dai ni nanhte MIKBC ni hku na mung, ndai chyeju ni lu taw nga na, lu wa rai na, rai nga myit dai, ngu na e, tsun mayu ai. Dai hta e, ya ngai kachyi mi naw, ndai kaw naw tsun jat mayu gaw, anhte wa, anhte Jinghpaw sha ni wa, ning rai na, Karai Kasang hpe chye na nan nan wa, ndai garai ra hpra gaw, Buddha hpra, ndai gaw kaga hpra, gara hpra, ndai, anhte garai ndai hek ngu na, anhte wa chye na sa lata la ai n rai ga lu. Anhte moi, anhte na kaji kawoi ni ten e, nsin mak nga na, chyip re kata kaw, nat jaw kata kaw e, yak dik ai, hkak dik ai, matsan dik ai, anhte nga sat nga sa lam ni hta hkrai yu masat shabat re nan re, n she re kata kaw na she anhte hpe Karai Kasang e sa shaw la ai ga rai nga lu, dai kaw na he anhte Karai Kasang a kashu kasha ni tai wa ai rai nga lu, ndai sasana sara ni marang e anhte wa Karai Kasang hpe mu lu ai kashu kasha ni re ai, dai hpe ma ngai dum shangun yu ai. Anhte nang kaw nga na, Jinghpaw, anhte kanu kawa ni Jinghpaw hpaw na dai hku re n re sha, anhte kaji kawoi ni ten na hta nga jang e, Jinghpaw ni gaw rai sai. Rai timung, grai chyip chyip chyap chyap re kata kaw na, Jinghpaw ni she naw re, dai hpe sasana, Karai Kasang wa sasana sara ni hpe dat ya, kai sara kaba Lai-an, anhte a matu Karai Kasang dat dat ya sa, sasana sara ni hta sara kaba Lai-an sa wa ai. 1878 ning February shata 13 ya shani du ai. Shata mi jan nga de, March shata 15 ya nga jang, si mat sai. Hpa n du galaw kata sai. Si mat hkra rai sa. Dai hpang sara Robert mung bai sa wa rai na, Jinghpaw ni matu sa wa rai yang e, sara kaba Kushin gaw shi hpe hpa baw tsun da ni, shabrang wa e, nang ya gaw, ndai kaw gaw, hpung yawt nu lu yaw, ya gaw, nang n hpung yawt jang gaw, ndai na Jinghpaw ni gaw sa wa lu na lam n rai sai lu yaw, nga hkra di na, shi ap kau ta rai nga. Dai majaw gaw, shi gaw hkawhkam, Myen hkawhkam si baw, hkawhkam wa kaw si, hkaw kaw e, htinghput htingra shara sa hpyi reng wa, alaw shan hpraw la ai nang wa. Dai na Jinghpaw ni hpe, masha ni hpe sharin na malai gaw, nye gwi e shawng sharin u lu ai, dai n tawt na gwi e sharin dat yang ai gaw, grau naw mai kawoi nga hkra re. Tsun mayu, anhte Jinghpaw ni a na madang dan rai taw nga ai, dai hta e, sara kaba nang mana taw nga ai law. Shan hpraw la wa ai nang, mana ka he, n mai byin e sa galaw nga ndai law, nga she rai nga ai. Dai sha n-ga na law, ngai mi naw tsun dan mayu gaw, ya anhte ndai mahtang ga de Gauri krung kaw rai nga ai. Sara kaba ni sasana hkrun lam hkawm ai shaloi law, shi na gumra de na shi rai ni mung, anhte mahtang du ni, mya la kau rai nga, dai mahtang du na, mahtang, htra, mahtang du ngu ga le, dai shara, kaw na hpa baw ngu na nga ni, lasap kawng, lasap hpun kawng, dai de lung wa re kaw e, sara kaba Robert hpe, sumra damya hkam ya rai na, mahkra la kau ya, shi na arung arai ni hta la kau ya, anhte Jinghpaw ni dai ten hta e, jun jun ai, damya mya ai ni, nang ni hpe sat na dang sha na grai loi. Hpa majaw ngang he shan hpraw ni wa dai ten e, Inglik ni a ten re majaw, rai nga le, dai Myen hkawhkam ni a ten re nga ten e hta e, rai jang e wa, ndai anhte Miwa hkran de e, hpaga ga ai rai na e, shan hpraw ni, shan hpraw ngu gaw American ni ndai sasana sara ni, ni ha hpaga la ni, gumra dun rai na hkra de e, hpaga wa ga rai na lai hkawm rai shaloi gaw, anhte mahtang ga na masha langai mi hpe e, nchyang hku na e, gumra dun na matu rai na woi mat wa, dai Miwa ga hkran du rai na rai yang e, sa si mat e. Si mat re majaw gaw, dai shan hpraw la ni mung, ndai a matu gaw, gara hku ngu na nga ni, shi a na sumrai hka gaw jaw ra ga ai law, nga na, ja gumhpraw hte, laika hte di na e, jaw gaw jaw htang dat ai, da, jaw dat ai. Atim dai wa, mahtang ga de, shanhte nta ga de bai dung gaw, laika kaman sha rai taw nga, gumhpraw gaw n lawm mat rai jang e, hka ndai laika ndai gaw, hpa baw hpa di na rai, na gaw hpa lachyum n ru ai, ya ndai shan hpraw ni naw lung wa yu, nga kaw she, sara kaba Robert lung wa ang reng naw, hkap damya mya ai, ngu mayu gaw, anhte na zai ai ni le, anhte na n chye na ai ni wa, shan hpa hpraw jang gaw dai rai sai, dai ni hta re ngu hku na, anhte damya hkam ya ai ga rai nga ai. Dai hpe ya anhte mahtang du ni hpang e gaw, sasana sara kaba ni kaw mung sa tawngban ai, sa tsun ai, ya hpang jahtum KBC ni kaw du hkra anhte sa tawngban lam nga lai wa sai ga hpe mung tsun mayu ai. Tsun mayu gaw, dai kaw naw nga ai gaw lu, Mama Robert, sara kaba Robert, shi hkrai sa na e, sa shakut nga, shi hkrai ngu gaw, shi matu jan de kasha ma, numsha ngai ma nga rai na, sa shakut nga rai tim pyi gaw, shi na madu jan gaw bai si mat, rai na, shi bai wa mat. O, shi kani katsa ni gaw he, shi kasha bai wa sa kau dat. Tsun mayu gaw, grai arang dat nna he, anhte Karai Kasang hpe e lu la ai, mu sai kashu kasha ni rai ga ai. Dai majaw gaw, ndai lu, loi maloi hte sha rai na, anhte Karai Kasang hpe lu wa ai ni n rai ga ai. Dai hta e, sara kaba Hanson bai du sa wa re shaloi gaw, anhte hpe Jinghpaw laika ngu na nan laika, ndai nanhte Jinghpaw laika rai sa i aw, nga na nan Jinghpaw ni ap ya. Dai hte maren sha, dai Jinghpaw laika hte sha rai na he, Chyum laika hpe mung gale dat ya rai sai rai nga ai. Dai majaw, dai Chyum laika ap ya shaloi gaw, ya nanhte Jinghpaw amyu sha ni ya ndai mungkan e nga ai amyu mun myit 2000 nga ai gaw, ya nanhte gaw 480 Chyum laika lu sai gaw, ya nanhte lawm manit dai lu e, Chyum laika lu ai Jinghpaw amyu ni nan rai manit dai lu e, nga, ya anhte Jinghpaw ni wa ndai chyeju lu ai ni rai ga ai. Dai majaw, ndai Jinghpaw ngu ai hpe, Jinghpaw Wunpawng sha amyu sha nga ai ndai hpe wa, majoi, hpa ngu na ni, manu n shadan ai, n ra gaw ai, American tai ma wa tim n ra, anhte nhpaw tim n ra gaw ai nga, dai hku n re, ya anhte gaw, dan de na arang dat tawn da sai ni a kashu kasha ni rai nga ga ai hpe mung, myit dum shangun mayu ai lam tsun mayu ai, ya, nanhte yat sha chyeju lu ai lam tsun wa rai jang, yu ya, nanhte KBC, MIKBC ni kaw le, ya, anhte dingla asak kaba sai ni bai du sa wa ai, ya, anhte hpungtau Hpaw Yam Brang Tawng bai du sa wa ai, shi gaw nang kaw nga na, hku na, na asak kaba tsun mayu gaw, dinghku kata kaw le, kanu kawa, kaji kawoi, kashu kasha nga na nga jang e, grai lum ai e, grai pyaw e, grai hpa ngu na nga ni e, hkinghku hkum ai ngu ga le, hkinghku hkum ai, ya anhte hpung kaw rai timung, hpung up nga ai, hpung sarama nga ai, hpungtau ni nga ai, hpung masha ni nga ai, ma kaji ni nga ai, yawng kanu kawa ni nga rai na, alum ala nga ai hte maren, ya ndai nanhte kaw wa buga hpung kaw mung grai hkinghku hkum taw nga majaw, chyeju hpring nga madai. Hka ya, ginwang kaw na shingjawng ai kaw mung, Chyum laika chyet shingjawng ai, shakrai shingjawng law she nga tim, nanhte nambat karawt ai hkrai, masha ni hpe hpa u ta, n mai de n re hta le, abaw de, shawng de he nga re ni baw rai taw nga ga ai, nanhte grai chyeju lu ai ni rai nga ai. Ndai chyeju lu ai ngu gaw wa, hka, dai gaw, ya, ngai mi naw tsun shalawm yu gaw, ya, nanhte, ngai Chyum Jawng lung wa shaloi, pastor theology la rai na, hpung up sara, dai hpe sharin ya ni professor wa gaw, Sara Sang Aw nga rai nga, shi gaw anhte Myen mung kaw na gaw, pastor kaw na theologians nan rai sa, shi dai hpe tsun dan rai wa re shaloi, ngai, ya, shi ngai hpe tsun ai gaw, hpa lam hta rai timung, ndai Chyum laika hte hku na asak hkrung hkawm sa, Chyum laika mungga hku na hkawm sa, hpa manghkang ni hpe rai timung, Chyum laika hku na hpyen dat yen dat re hta gaw ngut mat sai, htum ai da. Anhte wuhpung wuhpawng hku na e, anhte na htung tara hte rai na, upade hte rai na re ni, hku rai na ashe re gaw, n hkum ai da, galoi n htum hkraw da, bai matut ai law, ndai Chyum ga nga na, dai na nga na tsun ai kaw wa, ngai bai myit dum, ya nanhte myit shagan ni wa, kaga ni hpung up n lu, ya nanhte hpung up lu ai, hpung sarama lu ai, ya nanhte hpung up wa, woi awn wa, ngai yu wa yu, rai yang, kaja wa Chyum ga hku nan nan le, shi gaw sagu rem wa hku nan nan woi nga, anhte sarama doi mung dai hte maren sha rai, nanhte grai chyeju lu ai ga rai nga ndai. Shi nanhte hpe woi lakawn ai, hpa ngu ai, sagu rem kaja hku rai na, woi sa taw nga ai hpe mu mada, Chyum mung sa hku na nanhte hpe woi lakawn taw nga ai hpe mu na ngai grai kabu ai, shi hpe grai chyeju dum ai. Nanhte mung dai shi kaw na, hpa byin wa, hpa ra wa sai law nga jang mung, grai law, sara e, sarama e, gara hku di na, Chyum laika kaw gaw gara hku nga nga ni, kaning rai nga nga ni, kaning ngu na kun e, ngu na e, shanhte kaw hpaji hpyi rai na, dai hku rai jang e, anhte gaw grai pyaw dik law, chyeju lu dik law. Grau na anhte Jinghpaw Wunpawng sha ni gaw, nang soi nang sa nga n nga ai, mayu ni, n rai jang dama ni, kahpu kanau ni nga na, masum brum rai na, grai chye, gara hku i, tsawra ai rai nga. Langai hte langai loi mi, ding dong, ding dong nga wa sai law nga jang ai ga law, anhte mayu ni, grai nanhte dan gaw hkum nga mu. Mayu ai gaw kaja hkungga, ngai gaw shi na mayu, shi na mayu gaw, shi na ngu mayu gaw, ndai hku le, mayu dama, ya anhte htaw mungji ga de rai ngai, anhte lahtaw lamung ni gaw, lahtaw lamung ni gaw, lamai ni la, nhkum ni la, nhkum ni gaw lashi ni la, lashi ni gaw anhte lahtaw bai la, ning rai na kayin taw nga, rai na, loi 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 loi, ga law ga loi, hpa nya rai wa sai law nga jang e, mayu wa sa wa, e, dai gaw dai hku dai hku law, nga, dan de de law, nga, hpunau wa mung, e, dan hte rai ga, dai rai sai nga jang gaw, ning chyawm di ga, nga, grai pyaw mat. Rai timung, dai hta grau ai gaw, chyum masa hku na grai, anhte kanu kawa hpung up sara nan chye, chyum ga hku na, ndai gaw gara hku di mu, gara hku di mu, nga jang, grai pyaw ai kata gaw rai sa. Dai majaw ya nanhte gaw, ndai chyeju lu ai ni re, chyeju lu ai ngu ndai pyi gaw, naw da yaw, ya lam a yubak she rai sai law, ya ngai galaw shut na yubak she rai sai law, nga dat jang ai gaw, kasha ban masum mali kaw sha, masum hte mali dai ram kaw sha, yubak hkrum ai da. Chyeju lu ai law nga gaw, shu mashi shu masha, shu mashi shu masha, ya ngai kaji, kaji ni na kashu, kashu kaw na kasha, kasha kaw na kashu, kashu kaw na kashi, shu mashi shu masha re pyi gaw naw, lamun latsa da, lamun latsa nga gaw, tsa hkying mun, dai hku rai na, le matut na chyeju lu ai ni re, nga na tsun ai. Dai majaw gaw, ya dai ni nanhte Michigan buga hpung masha ni yawng mung, ndai chyeju lu na ni rai nga, lu taw nga sai ni rai madai, ya nanhte kashu kasha ni mung, ndai chyeju hpe matut na hkam la rai mat wa na ni re, ngu na e, Karai Kasang mungga hpe e, htawn tsun n-gun jaw ai ga re law, num htet hta hkrai sa.